Ǧeḥḥa d ubernus-is. Yiwen wass ad iruḥ, d temɣart-is ad yebges. Tameṭṭut-is tessirid, netta deg umadaɣ yeṭṭes. Ad tessired abernus-is, syin tɛeddi tfesrit. Ɣef yiwen uqerrum akken, yersi yiṭij di tsekwit. Tesbedd-it amzun akken yella wergaz i t-yelsan. Ataya yiwen ssinna seg iɛdawen-is t-id-yeksan. Mi iɛedda iger-as tamawt, tmeṭṭut-is ɣer dinna. Yenna-as deg wul-is: "Tewteɣ s temguḥelt yir ssekka." Ad d-iruḥ s temguḥelt-is, alarmi d-iwweḍ ɣer dinna. Iwala abernus yefser, iɣil-it d Si Ǧeḥḥa. Ad yejbed fell-as yewwet-it. Tas-d deg ubernus-nni. Ad t-yeflu akk yesṭučč-it, yerra-d aɣerbal sari. Tger-d temɣart n Ǧeḥḥa, la tettɛeggiḍ tettru. Dɣa yaki-d seg yiḍes, yenna-as ɣef qerru-m: "D acu?" Tin-as: "D yiwen akken i d-yewwten abernus-ik. S temguḥelt s weḥlalas, d acu ara terreḍ a nnger-ik?" Ad yekker la yettaḍsa. Tin-as temɣart-is: "A nnger, abernus-ik akk yefla, kečč tettaḍsaḍ a werwer." Yenna-as: "Ad ḍseɣ rnuɣ, awufan ad slilweɣ. Ɛni ihi tɣileḍ ad ttruɣ, neɣ d aneddab ad t-wteɣ?" Yenna-as: "Amek armi ur tettruḍ, abernus-ik akk iɛdem-it. Ala amek teḍra yid-s, acki-k aɣerbal yif-it." Yenna-as: "Ur ttruɣ ara, ruḥ i limmer di t-lsiɣ. Mačči tili d iyi-nɣa, ad ruḥen iḍarren-iw ɛeddi."